yn y nawr gyfeillion I anrydeddu'r pydwerydd o ddyffryn o gwen, gwyn a pifor. Y gwir yn erbyn y byd, a oes heddwch. Calon wrth galon, a oes heddwch. Gwaedd i'w chadwaedd, a oes heddwch. Eisteddfod ein prifardd yn hedd yr Eisteddfod. Dwi'n cyhoeddi'n swyddogol yn awr mae prifardd cadeiriol Eisteddfod Genedlaethol Cymru Abertawe a'r Cylch yn y flwyddyn 2006 ydy Gwyn ap Ifor o Sling Tregarth Ger Bethesda Gwynedd.